Есышықәса еиԥш «Сынтәагьы уҵаа, бабадуха» захьӡу акциа иацҵо агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахәыҷқәа аныҳәатә усмҩаԥгатә рзеиҿнакааит. Уажәазы уи рҽаладырхәт 10-ҩык ахәыҷқәа. Дара рырлахҿыхразы ааԥхьара рыман аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи. Ахәыҷқәа аҵаа бабаду иеигәырӷьаны ажәеинраалақәа изеиҭарҳәеит. Здравствуй, Дедушка Мороз! Здравствуй, милая Снегурка! Я очень рада видеть вас. Вы прекрасная, нарядная. Ёлочку я нарядила и к столу я позову, нарядная, красивая. Ой, какая умница. Давай, помогай. Давай. Помогай. Заслужила, давай. Ой, какие тут вкусняшки. Спасибо. Вот. Зегь раҵкьысгьы илахҿыху «Ашана» зцу акциа «Уҵаа, бабадуха» захьӡу иалагӡаны аҳамҭақәа рызшахоит аҵаа бабаду дхазҵо 60-ҩык инареиҳаны иҟоу афонд «Ашана» ахылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа. Ари акциа ашықәс анҵәамҭазы еизнагоит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа ирыцхраар зҭаху агәыҳалалцәа. Аҵыхәтәантәи амз раԥхьатәи амшқәа инадыркны, ҳара ҳалагеит ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа аинтернет аҟны аҭагалара. Аминуҭқәак ирҭагӡаны агәаҳәара змаз ауаа аҭак ҳарҭон. Насгьы аҳамҭақәа ҳзааргон ҳара ҳгәыҳалалратә фонд ахьыҟоу аофис аҟны, мамзаргьы дара ирымоуп алшара рхала ахәыҷы инапы аркра изаархәоз аҳамҭа. Ари акциа изнагоит, еиднакылоит агәыҳалалцәа даараӡа ирацәаны. Дара ирылшоит ахәыҷқәа анашана рызнагара, рыргәырӷьара. Ари акциа ахыркәшарала ҳара еилаҳкаауеит адунеи аҿы, иара ҳара ҳАԥсны аҩныҵҟагьы даараӡа ишырацәоу ахәыҷқәа ирыцхраар зҭаху, иҳадгылоу, ацхыраара ҟазҵо. Ахәыҷқәа ашықәс ҿыц азы ҳамҭак аҳасабала афотоҭыхҩы Ельза Ҷанԥҳа хәыда-ԥсада фотосахьақәа рызҭылхит. 4 года в Сухуме осуществляется проект, который мой личный проект. И я снимаю детей с инвалидностью, с некоторыми проблемами. В этом году я изъявила желание, так как мы общаемся с девочками из Ашаны, с Киараза, объединить этот проект. И сегодняшний итоговый выпуск Ашаны я снимаю от себя тоже деток, которые придут сюда. Чуть позже придут керазовские детки, их тоже мы бесплатно снимем. А ещё чуть позже придут те, которых я снимаю уже 4 года. Это дети, которые проходят курс реабилитации у Виолетты Гагулия. Вот. И ежегодно фотосет бесплатный. Называется проект «Один день волшебства» для таких деток. Иара убас есышықәса еиԥш сынтәагьы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ашықәс иалагӡаны имҩаԥнагаз аусқәа реихшьаала ҟанаҵеит. Ашықәс иалагӡаны 50-ҩык ахәыҷқәа ацхыраара рыҭан. Урҭ ихысит 72 медицинатә курс, ацхыраагӡа роуит. Ацхыраара роуан иара убас Аԥсны аҩныҵҟагьы, уи анҭыҵгьы. Иаҳҳәап, Урыстәыла иҟоу ахәышәтәырҭақәа рҟны, насгьы Ермантәыла. Ахәыҷқәа ирыҭаз ацхыраара иабзоураны ргәабзиара еиӷьтәхеит. Иара убас ашықәс иалагӡаны афонд имҩаԥнагон еиуеиԥшым акциақәа, агәыҳалалратә акциақәа. Урҭ зегьы хықәкыс ирымаз згәабзиара уашәшәыроу, афонд ахылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара ауп. Убарҭ ашықәс инҭагӡаны акциақәа имҩаԥгаз рызегьы ирыбзоураны, агәыҳалалцәа иаарышьҭуаз аԥарақәа рызегьы еизганы, сынтәа афонд ацхыраара аиуит 11 миллион иреиҳаны аԥара. Убарҭ еизгақәаз рызегьы рыбзоурала ахәыҷқәа ацхыраара рыҭан. 2021-тәи ашықәс даараӡа иуадаҩын адунеи зегьы азы. Ус шакәызгьы, агәыҳалалратә фонд «Ашана» аусура аанкыламызт, дара ацхыраара зырҭаз ахәыҷқәа маҷҩым. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.